Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, ntawm no kuv yuav piav txog ib zaj neej neeg yog hluas nkauj thiab hluas nraug uas ua nkauj ua nraug nyob sib sib niam sib sib hlub. Tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug no, tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug no mas sib hlub, mas mus ua teb mas no thaum ua ntej ces ob niag sib tham ces ob niag ua teb, mus ua teb ces pauv zog, pauv zog cog nplej, pauv zog cog nplej thiab pauv zog faus teb yeeb no. Txheej laus thaud mas lawv ua teb yeeb ntau os ces nim no tus niam thiab tus txiv tuaj ces lawv kuj nyob koom zej koom zos ua ke thiab ces tuaj pauv zog ua teb ces nws thiaj, tus niam thiab tus txiv pom zoo hais tias, Me tub, yog hais tias koj nim no nyiam, koj yuav yuav poj niam tsis puas koj yuav tham hluas nkauj mas koj yuav tsum mus tham lawv tus ntxhais tod. Tus ntxhais tod mas thiaj li nquag thiab thiaj li zoo, thiaj zoo nkauj thiab thiaj nquag thiaj ua noj ua haus ua liaj ua teb, kaj ntug thiaj sawv ntxov los ua tshais no. Ces tus hluas nkauj, nim no tus hluas nraug txawm hais rau niam thiab txiv hais tias, Kuv twb tham tau ib tug lawm, tus ntawd kuv twb tsis nyiam kuv tsis tham no ces nim no tus hluas nraug ntawd ces nws pheej mus tham nws tus hluas nkauj tab sis tus hluas nraug siab luv luv, tham tau tus hluas nkauj siab ntev, tus hluas nraug siab luv luv mas tus hluas nraug nyob nyob mas tus hluas nraug mas tuaj mus tham ib hmo xwb tiam sis mas ua hluas nkauj hluas nraug ces nim no tus no ces lawv tsis nyob koom zej koom zos, ho tus niam thiab txiv hais tias kom mus tham no mas nyob koom zej koom zos. Ces zos kuj tsis nyob deb thiab, lub zos los kuj nyob nim no rau ib ncig kem ib nyuag ntu hav zoov li uas mus li plaub tsib ruam xwb kuj txog tom lawv ntug zos thiab mas tsis deb thiab, deb, nim no kuj tsis deb thiab, mus tej niag zos no ces niag hav zos hav zoov xwb ces tej tsev nyob xyaw tej hav zoov xwb. Ces tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug no sib hlub tiam sis tus hluas nraug siab luv luv ces tus hluas nkauj ib nyuag hais los tus hluas nraug cia li chim kiag lauj. Chim chim ces niag hluas nkauj niam, niag hluas nraug mus txog tom niag hluas nkauj ces niag hluas nraug niam hais rau hluas nkauj tias, Ua cas kuv tuaj kuv twb tshuab tshuab ncas rau ntawm hauv ncoo rau koj los koj tsis sawv koj tsis tuaj nrog kuv li no ces niag hluas nkauj hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv lawv twb kaw qhov rooj tag es lawv twb tsis pub kuv tawm tuaj es kuv thiaj tsis tuaj no ces niag hluas nkauj, niag hluas nraug chim, niag hluas nraug siab luv luv ces niag hluas nraug chim chim ces niag hluas nkauj ntxias ntxias hais tias, Koj txhob chim es kuv mam li tawm tuaj no ces niag hluas nkauj thiaj li nim no tawm ces nws niam lawv mas kav kav os, nws niam tias, Twb noj hmo es twb txog caij pw lawm twb kaw qhov rooj koj tseem sawv mus dab tsi no ces niag ntxhais dag tias, Yog kuv mob plab kuv sawv mus plaub sab tom hav khaub xwb ces lawv txheej laus thaum ub ces lawv mus plaub sab ces lawv mus tso quav puag tom ntug zos xwb os ces niag hluas nkauj thiaj li muab qhov rooj khi kiag rov qab rau sab nraud ces niag hluas nkauj thiaj li mus nrog niag hluas nraug nyob ces niag hluas nraug chim ces niag hluas nkauj tias, Koj chim dab tsi? Ua cas koj tsis kam hais lus li no ces niag hluas nraug tias, Kuv mus tau peb hmo es kuv tsis tau tuaj es ntshe koj nim no muaj hluas nraug lawm es koj thiaj tsis kam tuaj nrog kuv hais lus no ces Niag hluas nkauj hais tias, tsis yog, kuv niam thiab kuv txiv lawv es tsis pub kuv tawm tuaj es kuv thiaj li tsis tawm tuaj xwb. Yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv pub kuv tawm tuaj ces kuv twb tuaj mog, kuv twb nco koj thiab twb xav nrog koj hais lus, xav xav pom koj no ces niag hluas nkauj thiaj li hais tias, txhob chim mas, koj chim tsam kuv niam thiab kuv txiv hnov, kuv niam thiab kuv txiv hu kuv ces kuv tsis tau nrog koj nyob, txhob chim. Cas koj chim luaj no ces niag hluas nkauj thiaj li muab niag hluas nraug puag kiag rau hauv xub ntiag, niag hluas nkauj thiaj mus nthos nkaus niag hluas nraug ob sab tes coj los, thiaj li nthos kiag niag hluas nraug ob sab tes coj los npuab kiag niag hluas nkauj lub plhu tias, txhob chim chim mog no ces niag hluas nkauj thiaj li mus nthos nkaus niag hluas nraug ob sab tes coj los npuab kiag niag hluas nkauj lub plhu ces niag hluas nkauj txawm muab niag hluas nraug hnia kiag ib pas ces niag hluas nkauj txawm tias, koj puas tau zoo siab no ces niag hluas nraug luag ntxhi ces niag hluas nraug tias, zoo siab mas no ces ob niag nyob ces ob niag sib tham sib tham lus ua nkauj ua nraug es nim no sib tham tej kev nkauj kev nraug tias, ntshe kuv nim no tsis tuaj ntshe koj twb tham lwm tus pob no ces niag hluas nkauj tias, kuv yeej tsis tham li os, kuv yeej hlub koj ib leeg xwb, kuv tham koj ib leeg xwb, kuv yeej tsis tham leej twg li, es kuv yeej tos koj xwb no ces nim no ob niag sib tham li no ces nws niam hnov ces nws niam hnov nws hais lus ces nws niam hu kiag tus ntxhais mus pw lauj ces tus hluas nraug los tsev lawm ces muaj ib hmo ces tus hluas nkauj tuaj mus ev dej nraum lawv lub zos, lawv lub zos ntawm no ib yam li lawv lub zos mas nws tsis muaj pas dej yom. Lawv txheej laus puag thaum ub mas nws muaj ib lub pas dej, yog pas hawv xwb mas txom coob dej, txom txom nyem dej tsis muaj dej mas nim no lawv ev dej hauv tej tog raj xwb mas tus hluas nkauj mus ev dej rau nraum tus hluas nraug lub zos lub pas hawv, luag tej cov niag pas dej uas zoo li tam sim no luag tej tauv tauv tom tej pas dej tod ces lawv hu ua pas hawv. Ces tus hluas nkauj mus ev dej puag nraum niag hluas nraug lawv lub pas hawv dej nraud ces niag hluas nraug thiaj li tuaj tav hluas nkauj kev thiab hais rau niag hluas nkauj tias, ib tsam es koj yawm ib co nplej los tuav es kuv thiaj tau tuaj nrog koj tham na. Ces niag hluas nkauj tias, ces ib tsam ces niag hluas nkauj thiaj yawm ib co txhuv los tuav. Ces niag hluas nkauj tuav txhuv ces lawv lub qhov cos nyob rau sab nraum, qhov rooj sab nraud xwb ces niag hluas nkauj tuav txhuv ces niag hluas nraug thiaj li tuaj nrog niag hluas nkauj tham ces thiaj tias, no koj puas kam kuv nrog koj tuav txhuv ib tsam koj niam koj txiv lawv pw tag kuv nrog koj pw yom, es koj qheb qhov rooj es kuv nrog koj pw yom. Ces niag hluas nkauj txawm tias, es tsam ib pliag kuv niam lawv paub ne. Koj niam lawv paub ces kuv yuav koj xwb mas niam txhawj dab tsi. Kuv tuaj tham koj los kuv laj laj tuaj li, cia kuv yuav koj kiag xwb mas no ces niag hluas nkauj txawm tias, tsam koj dag xwb ne no, kuv hais tiag tiag os. Yog koj niam thiab koj txiv paub ces kuv yuav koj kiag xwb mog, niam ntshai dab tsi no ces ob niag tuav cos ces yawm kiag cov nplej hliv qhov cos ces tuav ces niag hluas nraug nrog niag hluas nkauj tuav lauj. Ces niam thiab txiv saib yog tuav cos lawm ces niam thiab txiv yeej tsis hais li ces tuav tuav ces niag ntxhais yawm tau ib kas loos nplej los tuav ces tuav tas ces muab tsoov tag ces muab rhw ces muab tuav thawj thom tag rov qab mus rhw lwm tom ces tuav li ntawd tag ces niag hluas nkauj muab cov txhuv tsoov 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 tsoov, cov txhuv ntawd tsoov tsoov tas ces ob niag tham txaus ces niag hluas nraug tias, koj hais tias kuv mus pw ua ntej hauv koj txaj os no ces niag hluas nkauj tias aw no ces niag hluas nkauj niam thiab txiv mus pw tag lawm ces tshuav niag hluas nkauj ib leeg tuav txhuv xwb ces niag hluas nraug cia li, niag hluas nkauj tseem tsoov txhuv ces niag hluas nraug cia li nkag twj ywm mus pw hauv niag hluas nkauj txaj ces Nim no tag kis ces pom kev ces qaib qua thawj tsig, luag tej laus thaum ub mas luag hais tias qaib qua thawj tsig no. Qaib qua thawj tsig no ntshe kab hais tias nyob rau ntawm 3 moos thiab 4 moos ntawd. Ces tus hluas nkauj sawv los ua tshais, ces tus hluas nraug tawm nyob sab nraum zoov, ces niam thiab txiv tsis paub ces ob niag, ces niag hluas nkauj niag hluas nraug niam es tuaj kav kav niag hluas nkauj ces txog 30, ces ob niag mus pov pob, ces niag hluas nraug yeej tsis pub leej twg pov pob rau niag hluas nkauj li, ces cia niag hluas nkauj ib leeg pov rau niag hluas nraug xwb. Ces ob niag nim no sib lwv kwv txhiaj, ces tej pog laus yeej tuaj ntsauv ib pawg, ntsauv nkawd hais kwv txhiaj, ces niag hluas nkauj niam hais ib zaj kwv txhiaj rau niag hluas nraug tias, no thaum kuv me nkauj xwb ua nkauj qais yeev nyob es koj niam saib kuv me nkauj xwb niam zoo nkauj es koj niam tsis pub nim no luag pej kum ob cag tuaj xauj. Thaum kuv nkauj xwb ua nkauj qais yeev nyob es kuv nkauj xwb niam zoo nkauj, cuag nkauj sua es koj niam kav kuv nkauj xwb cev nkauj qais yeev tsis pub nim no nraj lus Hmoob Zeeg tej tub tuaj xyuas no ces ob niag sib lwv kwv txhiaj li no ces cov laus tuaj saib coob ces ob niag hais kwv txhiaj ces hais tau mob siab, hais tau kub kub siab ces niag hluas nraug txawm ces Hmoob kev deb tuaj pom thiab ces Hmoob txawm nyiam nyiam niag hluas nkauj thiab ces no tus hluas nkauj txawm hais tias, no lawv, kuv twb muaj hluas nraug lawm os, nej tsis txhob tuaj tham kuv es kuv muaj hluas nraug lawm. Ces cov niag hluas nraug ntawd yeej tias, txawm tias muaj hluas nraug los muab zij kiag xwb mas no ces, ua cas tau ob peb hnub noj peb caug tas xauv pov lauj ces tus hluas nraug tuaj tham tus hluas nkauj ces tus hluas nraug ntshai tsam Hmoob ho tuaj es zij tus hluas nkauj thiab ces tus hluas nraug yeej tuaj zov rawv, tuaj nyob ib hmo ib hmo, tuaj tham ib hmo ib hmo ces thaum tej zaum ces niag hluas nkauj qheb qhov rooj niag hluas nraug los nrog niag hluas nkauj pwm, ho tej zaum ces niag hluas nraug nyob sab nraum zoov, ces niag hluas nraug nyob nraum zoov nrog niag hluas nkauj hais lus ib tag hmo lauj, ces tej niam tej txiv pw tag lauj ces niag hluas nkauj maj mam qheb qhov rooj ces tuaj nrog tus hluas nraug nyob ces nyob ces lub hli qaib lauj, lub hli qaib nroos ho qaib qua thawj tsig ces ntshai tsam ib pliag niam thiab txiv dim zis tej niam thiab txiv ho sawv lauj, ho sawv los pom ces tus hluas nkauj hais tias tsam no lig lig lawm es koj mus tsev es kuv yuav pw no. Tus hluas nraug tsis kam li, tus hluas nraug hais tias yog koj pw ces kuv nrog koj pw xwb, yog koj nyob ces wb ob leeg nyob, yog tias koj mus pw ces kuv nrog koj pw no ces ob niag sib cav sib cav tsis hum ces ob niag nyob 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 txog ntua 3 moos yuav kaj ntug ces tus hluas nkauj cia li mus tsuav zaub npuas ces cia li mus ua tshais. Ces tsuav zaub npuas tsuag tsuag tag ces muab cov zaub npuas ntawd cheb tsuag tsuag los ua ib pawg tag ces tus hluas nkauj ua mov lauj, ua mov siav ces tus hluas nraug nyob nraum qhov rooj, qab qhov rooj ces tus hluas nraug hais rau tus hluas nkauj tias koj ua mov siav es koj cov mov puas qab no ces tus hluas nkauj tias kuv hais ib qho koj noj mas yom no ces tus hluas nkauj mus de kiag cov nplooj tsawb uas cov ntsuag tsawb luag tej laus puag thaum ub luag mus luaj teb luag muab tsob tsawb ntawd yim kiag qho es nws pheej hlav tuaj na yom ces Tus hluas nkauj de kiag ib lub ntsis nplooj tsawb li ntawd coj los hais kiag ib qho mov ntxheev hawv rau aib hluas nraug noj ces aib hluas nraug tias, Kuv tau koj pob mov lawm ces kuv nqa mus tsev lawm, tsam pom kev koj niam thiab koj txiv tuaj pom es txaj txaj muag no ces tus hluas nraug nqa tus hluas nkauj pob mov noj taug kev mus ces ob tug tsis nim no paub ces ob tug no noj khoom ua ke li no ces tus hluas nkauj pheej ntim mov rau tus hluas nraug noj. Tej thaum ces pheej muab ub muab no rau tus hluas nraug noj ces lawv tias noj noj li no ces tsis sib tau no ces ob niag txawm sib sib hlub los ob niag tsis sib tau. Ces nyob ces tus hluas nkauj no tus hluas nkauj txawm tham dua ib tug hluas nraug lawm, ces tsis tham tus hluas nraug qub lawm. Ces tus hluas nraug qub nco tus hluas nkauj thiab ces muaj ib qho nco nco thiab tiam sis mas ho tsis muaj qhov hais tias yuav xav yuav li, es yuav coj mus ua poj niam, yuav coj mus nrog nws nyob li. Zoo yam nkaus li twb sib hlub twb sib tseg tsis tau, tab sis mas tus hluas nkauj tsis muaj ib qho, tus hluas nraug tsis muaj ib lub siab xav tau tias yuav yuav tus hluas nkauj los nrog tus hluas nraug nyob li, yeej tsis muaj qhov no li ces tus hluas nkauj seev rau tus hluas nraug tias, Ntshe wb daim ntawv tsis los ua txij ua nkawm es ntshe koj thiaj tsis muaj qhov koj yuav kuv, ho kuv los tsis muaj qhov es kuv xav yuav koj li ces nim no cia kuv muab kuv rab ncas tu koj moo es koj mam mus tham dua ib tug no ces niag hluas nraug tias, Koj muab koj rab ncas tu kuv moo es yog li es lwm hnub na, lwm hnub ho yog koj es mus tham tau ib tug tshiab es koj xub mus yuav txiv lawm no ces nim no seb koj yuav muaj ib yam dab tsi rau kuv no ces niag hluas nkauj tias, Koj twb tsis kam yuav kuv ces kuv tsis kam muab li mog, twb muab rab ncas tu moo rau koj ne ces koj kav tsij au kuv rab ncas xwb, kuv nim no tsis hais dab tsi li lawm no ces niag hluas nkauj txawm muab niag hluas nraug tso lauj. Ces niag hluas nraug nco niag hluas nkauj tau ib ntus lauj. Ces niag hluas nraug txawm xav zoj tau tias, Ab, tas tseeb, ua cas kuv tus hluas nkauj no kuv twb tham ntev npaum no ib sij huam es wb txawm sib tso lawm. Kuv yog ib tug txiv neej na, yog kuv tsis tso nws, nws yeej ua tsis tau cas li na. Yog nim no kuv tsis tham nws na, yog kuv tsis tham nws ces nws yeej hais tsis tau kuv li na. Ho yog tias kuv tham nws ces kuv yeej mus khoo nws npa qhab tuaj nthi kom tham tau nws xwb no ces ob tus hluas nkauj twb muaj ib rab ncas tu moo los tus hluas nraug yeej tuaj yeej tuaj yeej tuaj li lauj. Ces ob niag sib tham, ces ob niag lam hais tias sib tseg tsis tau es sib tham no tab sis tus hluas nkauj tseg tau tus hluas nraug, tus hluas nraug tseg tsis tau tus hluas nkauj lauj. Tus hluas nkauj li mas ib yam nws yog hluas nkauj mas nws siab coob na yom ces nws tham tus tham tus ces, nws tham tus tham tus ces zoo yam nkaus nws tsis nco niag hluas nraug ntawd los ho niag hluas nraug ntawd mas tham tus hluas nkauj ntawd ib leeg xwb ces niag hluas nraug nco nco niag hluas nkauj ntawd ces niag hluas nraug thiaj li mus tos kev pog tim ntug pas dej ces niag hluas nkauj tuaj ev dej ces niag hluas nraug thiaj hais rau niag hluas nkauj hais tias, No txij hnub es koj muab rab ncas tu kuv moo los lawm, kuv nco koj li, kuv thov koj es cia koj so no es kuv nrog koj tham ob peb los tso es koj tsis kam yuav kuv los tseg es koj twb muab rab ncas tu kuv moo lawm es kuv nco koj dhau ces cia kuv nrog koj tham peb los no ces niag hluas nkauj txawm tias, nim no tsis txhob tham lawm, yeej tham ces yeej nco, yeej tham ces yeej dai siab xwb. Es tsis txhob tham li, kuv yuav maj mus tsev no ces niag hluas nkauj tsis kam so ces niag hluas nkauj cia li mus kiag ces niag hluas nraug dai lias niag hluas nkauj lub kawm dej, lub kawm ces lub raj dej qaij hlo ces txheej thaud mas lawv ev ib lub kawm mas lawv ev lub kawm ntawd mas muaj tsib lub raj os, peb lub rau hauv plawv ces ob lub rau ob sab ces yog tsib lub ces ib lub niag raj dej cia li plam plaws lauj ces txoj hlua kawm tu nrho. Ces niag hluas nkauj thiaj li lub ib sab nim no ua ib sab plam plaws, ib sab nim no ua ib sab hlua kawm plam plaws lawm ces niag hluas nkauj thiaj li cem cem niag hluas nraug hais tias, kuv twb tias kuv tsis tham koj ne, es koj tseem dai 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 kuv txoj hlua kawm tu nrho thiab kuv li dej nchuav tag, kuv mas ntxub koj tshaj plaws no ces niag hluas nraug tu siab nrho lawm ces niag hluas nraug tsis tuaj tham tus hluas nkauj kiag li thiab ces niag hluas nraug nyob kev deb txawm tsis tuaj tham lawm thiab ces niag hluas nraug nco niag hluas nkauj ces niag hluas nkauj cem li ntawd ces niag hluas nraug ua ib siab tsis mus nrhiav niag hluas nkauj lawm ces nyob nyob ces niag hluas nkauj ntawd tus hluas nraug tshiab nyob kev deb txawm tsis tuaj tham niag hluas nkauj lawm lauj. Ces niag hluas nkauj rov qab mus tos kev tom teb ces txawm mus hais rau niag hluas nraug tias, tau peb hnub no es koj nyob li cas lawm no ces niag hluas nraug tias, kuv nyob li qub xwb no, koj rov qab tuaj xyuas kuv, kuv nco nco koj li, koj rov qab tuaj nrhiav kuv no ces niag hluas nraug tias, tsis tuaj, koj twb muab rab ncas tu kuv moo ne. Es muab rab ncas tu koj moo tab sis mas tseg tsis tau koj, tseem nco koj, thov kom koj rov qab tuaj nrog kuv hais lus no ces niag hluas nkauj txawm tias, niag hluas nraug txawm teb tias, nim no niag hluas nraug twb tuaj los niag hluas nraug txawm ua thaj ua yob, es tsaus kuv tuaj es koj cem kuv ne, kuv tsis cem li mas no ces niag hluas nkauj txawm, niag hluas nkauj ntawd mas nws yuav txawj ntxias niag hluas nraug os. Ces niag hluas nkauj txawm nthos nkaus ob sab tes los plhws kiag niag hluas nraug lub plhu, ces muab niag hluas nraug lub taub hau qaub kiag los ces niag hluas nkauj muab niag hluas nraug hnia kiag ces niag hluas nraug zoo siab lauj. Ces niag hluas nraug rov qab tuaj tham niag hluas nkauj, tuaj tham ces nim no ob niag cia li sib tham ces ob niag muaj me nyuam lauj. Ces muaj me nyuam ces los nyob ces tsis tau ntev, ces tus me nyuam nchuav thiab lauj. Ces mus ua teb ces tus niam mus rau ces tus me nyuam nchuav lawm thiab ces ob niag txawm npaj siab hais tias ob niag muaj me nyuam lawm ces ob niag yuav los mus sib yuav ces tus me nyuam nchuav ces hluas nkauj niam paub lauj. Tus hluas nkauj niam paub hais tias ua cas tus hluas nkauj daj daj ntseg lawm thiab, tus hluas nkauj mob mob plab cas cia li daj daj ntseg, ua cas coj khaub ncaws ntev cuag li no tab sis qhov tseeb ces twb yog niag hluas nkauj ib uas nchuav cev, nchuav me nyuam, tias yog lawv tej laus hais tias yog nchuav me nyuam, ces niag hluas nkauj cia li nchuav me nyuam thiab lauj. Ces hluas nkauj niam paub lauj. Ces hluas nkauj niam paub ces hluas nkauj niam hais tias ua li cas es koj ho zoo li no lawm no ces niag hluas nkauj hais tias nim no yog hluas nkauj muaj tus hluas nraug me nyuam es tus hluas nkauj twb muaj me nyuam ib hlis tab sis no xyov cas cia li rov qab ua li ntawd, cia li rov qab coj khaub ncaws, mob mob plab rov qab coj khaub ncaws no ces Niag hluas nraug niam cia li, niag hluas nkauj niam cia li muab niag hluas nkauj yuam kiag rau niag hluas nraug yuav lauj. Ces nim no ob niag cia li mus ua niam txiv ces mus sib yuav tau ces tus hluas nkauj tus txiv kuj hlub tus poj niam thiab ces kwv dej rau tus poj niam da dej, kwv dej rau tus poj niam da thiab ntxhua tus poj niam khaub hlab thiab ces nyob nyob puv hli. Nyob nyob ces tus hluas nkauj puv hli ces mam li coj tus hluas nkauj mus xyuas niam tais yawm txiv ces mam mus ua tshoob ces nim no ob niag mam los ua tshoob ces nyob nyob ces ob niag ho rov qab muaj me nyuam lauj. Ces nkawd ces tus niam pog thiab tus txiv yawg hais tias kom muaj tub coob coob ces kom nkawd tseem tsis tau muaj me tub me nyuam los kom nkawd kav tsij rau rau siab khwv, nkawd mus ua ib lub tsev nkawd nyob nkawd no ces txheej laus thaud ces hlais nqeeb xwb os. Hlais nqeeb xwb ces xyoo ntawd ces ob niag nrog niam thiab txiv ua teb, ua ib daim teb ntau ntau rau niam thiab txiv ces ob niam txiv ntawd ces nws ho mus ua ib daim rau nws. Mas txheej thaum ub mas lawv ua yeeb xwb ces nkawd mus ib daim teb yeeb, ib daim pob kws coj los pub npua ces muaj qaib muaj npua nroo ntws lauj. Ces ob niag tu kiag tau ib co txiv las npua ces ob niag muab lawv kiag nram pob nram nplog ces nplog yuav tag ces ob niag tau nyiaj ces coj los mus ua niag niam tshoob, coj los them niag niam tej nqe taub hau ces ob niag khwv tau nyiaj ob niag mam mus them nqe ces niam tais yawm txiv mam li tuaj pab ua vaj ua tsev rau ob niag nyob ces khub niam txiv no ces kuj sib hlub kawg li thiab tiam sis mas no zoo yam nkaus li tej niam pog txiv yawg tsis nyiam ces tus txiv ib leeg nyiam xwb ces zoo nkaus li ua neej nyob los zoo nkaus tsis muaj qhov es niam pog txiv yawg hlub hlub es yuav nyob luag ntxhi. Ces ob niag nyob nyob ces ob niag rov muaj me nyuam ces ob niag muaj me nyuam ces thaum tus mas ces thiaj li muab, ob niag thiaj mus ua tau lub tsev, thiaj li mus ua tau tsev ces thiaj li mus ua tau tsev ces ob niag thiaj li mus ua nyob ob niag ces ob niag thiaj li mus tua qaib tua, mus tu qaib tu npua ces ob niag thiaj li mus ua neej ces ob niag thiaj muaj me tub me nyuam, muaj vaj muaj tse, muaj qaib muaj npua ces ob niam txiv no ces tej laus kuj tsis nyiam thiab tiam sis mas ob niag ua neej sib hlub ces ob niag kuj ua lub neej zoo lawm thiab kuj ua lub neej zoo lawm ces tej niam tais yawm txiv thiaj li tau kev tuaj xyuas. Ces yog hais tias tej khub niam txiv uas mus ua tau lub neej zoo es tej niam tej txiv thiaj li ho tau kev tuaj xyuas. Ces lawv tuaj, niam tais yawm txiv tuaj txog ces tua qaib tua npua noj. Ces niam tais yawm txiv noj tag niam tais yawm txiv rov qab nrog pw tas ces rov qab mus tsev tag. Ces tej yim neej zoo li no, peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws yog mus tau tej lub neej zoo, yog tus txiv tsis nyiam, tus txiv tsis hlub, pog thiab txiv yawg hlub los kuj mus ua tsis tsheej neeg. Yog tus txiv ho hlub xwb es niam pog txiv yawg tsis nyiam los kuj ua tsis tsheej ib yig neej thiab. Ces nim no khub niam txiv no ces Tus txiv kuj ho hlub tus niam ces thiaj mus ua lub tsev rau ob leeg nyob ces muaj me tub me nyuam muaj qaib muaj npua. Ces lub neej kuj zoo lawm thiab kuj tsheej neeg lawm thiab es no ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, tej no peb lam hais ua kev lom zem xwb, tsis yog hais tias yuav pom leej twg ho yuav muab coj los hais rau ib tsoom sawv daws mloog. Tej no peb hais puag thaum ub nyob teb chaws Nplog xwb na.